Rapapa, rapapa, rapapa. Jak zwykle nie tam, gdzie jest. Nie, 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 nie. Ło, Miłosz. Czokolino. Szturmuję. Paszą, paszą na chuj. Jak się nie! My to... Hurry. Hurry. Jest to. Good job. Nice. Oh yeah, nice. Hell. Ah, helveta fitta. Three guys left. O, pidar, pa. Kajon jest. Pa, ci, w pałac. O, Miłosz! O kurwa, ty jest... Pidar. Czekaj. Pideras. Wiesz coś? Plantuję. Bomba. Kur... Ło! No, ciś go. Defusing the bomb. Po naszemu. A, dobrze. To Ej, była co moja jest? runda. Zablokowało mi wak i nie mogę... Zaś? No, Ale wywaliło cię już? no. Kurwa. Roll. Próbuję jeszcze raz. Nie! Kurwa. Co to jest? Restartować kompa. Nie wiem. Ja pierdolę. Jeszcze raz. Jezus Maria. Nie! Let's roll. No kurwa.